Ka Meghalaya Energy Power Generation Corporation Limited. Kelapan bena bakan khangye kali na kajingking dam. Nadu ka laipoi terik leber. Hadu ka praterik yayong. Namar ka jimaramot ya kajingking. Lapan tiap bah ka laipoi terik leber kajingkang banyai kali. Kan terikam tang hendu kenta. Kata nadu ka por prabajem step. Hadu ka por arbajajan mit. Long batang ki ambulans on syak banyai hakne ka por. Ka MEPGCL lapan tibru. Bahadin balade pentre ka kam. On saplino siliang jong ka surok. Bapano siya kapang jong kawa. Bakinyai ki gali ki bakia hapo ka sauton. Bar ka jingpli siliang ka surok kan long habaro kini ki prasngi. Nudu ka por hanyo bajem step jong ka pratarik yayong. Kelapan tibru bahadin ka pratarik yayong. Hadin ka por hanyo bajem step. On sa syak banyai say ki gali ki bahapo ka kasanton. Nakapang jong ka surok bapano siya kaliang kawa. Lakan tu iki Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills Bariboy District. Bakin itu iki jaka. Hasyo ban poy siya kadam. Nakabanta ban peniyang iki kali hapden ka por prabajem step. Hadu arbaje janmit jong ka laipoi tarik lebar. Lakan turu ya katanat PWD. Bahkan syong bishar bar itu iki weipat kilentiyaj. Hakapor ka jingkang dam bahenru kenta. Ya ka jingking banyaj kali ka laipoi tarik lebar. Banla apanyaj iki weipat ki kali ki bakhya palat ya ka sauton.